Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah. Summa alhamdulillah alladhi man tawakkala ilaihi bisidqi nabiyhi kafah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh khaliluhu wa habibuhu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidq waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah salat maghrib Ali Korea Surah Ar-Rahmah Section 8 Shah Alam yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita memanjatkan dan merafakkan setinggi-tinggi puji dan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas limpah rahmat, nikmat dan karunia-Nya serta taufik dan hidayah-Nya, pada malam ini kita masih diperkenankan untuk dipertemukan di rumah Allah dan kita duduk bersama-sama di taman-taman syurganya Allah, yang harapan mudah-mudahan keberkatan hidup kita akan diberikan Allah dengan selalunya kita menghadirkan diri kita di rumah Allah ini sebagai wasilah untuk meraih pahala di dunia dan syurga yang dijanjikan Allah di yaumul qiyamah insyaallah. Salawat dan salamnya mudah-mudahan terlimpahkan kepada junjungan penghulu alam baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun yang telah menunjukkan jalan kebenaran kepada kita minad dhalalah ilal hidayah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sambung lagi pengajian kita pada bulan yang lalu. Sampai mana? Ada ingat ya? Sekarang ya, yang itulah. Baik, bulan lalu cara menangani musibah kan, yang lalu. Baik, jadi pada bulan yang lalu kita berbicara tentang 10 cara menangani musibah. Pada pertemuan malam ini kita berbicara tentang 10 hikmah di sebalik musibah. Mari kita bincang. Berbicara tentang musibah bermakna kita akan berbicara tentang perkara yang positif dari benda yang negatif. Al-hikmatu dhalatul mu'min. Hikmah ini adalah mutiara orang yang beriman. Hikmah ini adalah sesuatu yang hilang, yang ada pada diri orang yang beriman. So maknanya apabila tuan-tuan puan-puan ditimpa musibah, jangan yang dianggap negatifnya musibah. Nanti kita akan jumpa hikmah di sebalik musibah. Ini gambaran yang ada. Ya. Mari kita bincang, jika tuan-tuan satu ketika dulu atau sekarang ini ada yang ditimpa musibah, mari kita bincang, tolong diingat-ingat, kalau perlu dicatat. Jika musibah ini datang kepada kita, pasti ada hikmah di sebalik kenapa ia datang kepada kita. Tidak akan mungkin Allah menimpakan musibah. Yang jelas musibah ini datang pasti ada sabab musabab. Ayat Al-Quran sendiri mengatakan wa ja'alallahu likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Allah menjadikan sesuatu pasti ada sabab yang diikuti dengan musabab daripada sabab yang menimpa. Cuma yang kita nak bincang di sini, boleh kita mengambil hikmah benda yang negatif jadi positif. Siapa seorang nak bincang tentang negatif? Tak ada. Tapi biarlah yang negatif ini kita set dalam media kita. Ini benda negatif, ini jadi positif. Kita change, kita tukar benda itu. Jadi apa hikmahnya?
ada 10 hikmah di sebalik musibah. Yang pertama, apabila musibah datang kepada kita, hikmah yang pertama, musibah ini datang, hikmahnya adalah Allah nak menguji iman dan akidah kita di dalam hidup. Nih yang pertama. Allah menimpakan musibah sebab Allah nak tes iman kita. Allah nak menguji iman kita. Kamu kuat ke tak kuat menghadapi musibah yang aku beri pada kamu? Iman kamu kuat ke goyah ketika musibah datang kepada kamu? Di situ jawaban yang pertama. Ya, mungkin iman kita lemah. Mungkin akidah kita goyah. Mungkin pendirian kita nih mudah terombang-ambing. Diberinya musibah yang Allah timpakan kepada kita, hakikatnya sebenarnya Allah nak mantapkan iman kita, Allah nak menguatkan akidah kita. Cuma boleh kita menjawab jadi positif pada apa yang berlaku di dalam hidup kita, itu kita tidak tahu. Terpulang pada pribadi orang yang kena itu sendiri. Yang jelas itu jawaban yang pertama. Ingat, jika musibah datang pada kita, jawaban yang pertama, musibah ini nak menguji iman dan akidah kita. Bagaimana ujian iman ketika mana kita dulu-dulu. Rasanya kalau musibah ujian yang Allah timpakan pada kita tidaklah seberat mungkin saudara-saudara kita, umat-umat kita yang terdahulu, yang mungkin mereka cabarannya jauh lebih berat berbanding kita. Ana ingat lagi yang begini. Masa dulu ana belajar di Jogja. Ana ikut satu persatuan Kodama, Korps Dakwah Mahasiswa. Sambil belajar ana ikutlah dalam organisasi ini. Ditugaskan berceramah nih naik ke gunung. Di daerah Jogja kan Gunung Kidul mana yang memang gersang. Ada satu tempat tuh, orang Jawa kata sampai bedol desa. Satu desa tuh, satu kampung Kristen semua. Iya. Musibahnya apa? Daerah sana memang daerah kering. Curahan hujan pun jarang. Dalah di atas gunung kering pula. Iya. Padri-padri Kristen masuk ke kampung. Simpel saja. Semua agama mengajarkan kebenaran. Cuma jalannya saja yang berbeza. Mereka masuknya macam tu. Mereka musibahnya apa? Musibah miskin. Itu pasal kadal fakru ayyakuna kufran. Kefakiran, kemiskinan akan boleh menjadikan manusia menjadi kafir. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Ya. Mereka masuk membawa misi kebaikan. Dakwanya simpel saja. Kamu jadi orang Islam susah. Sembayang kena 5 kali. Agama kami sembayang hanya sekali. Itu pun kalau tak sanggup boleh diwakil. Ramadan panas-panas kena puasa. Agama kami tidak ada puasa. Duit banyak kena bayar zakat. Ada duit kena pergi haji. Agama kami semua tak ada. Jalan ke surga sama. Surganya sama, jalannya saja berbeza. Manusia lemah akidah. Dengan lemah lagi ekonomi. Ketika mereka berdakwah macam ni, satu kampung habis semua. Ya mungkin pada kita yang ada akidah, kenapa iman kita, akidah kita boleh dibeli dengan hanya satu box Indomie, 1 kilo gula, 10 kilo beras, dan masa itulah 100.000 rupiah duit. Tapi ialah tuh Allah menimpakan musibah kemiskinan, tetapi apa dia? Akidah tercabut dan tertanggal dalam kehidupan kita. Di sini betul Allah kata innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Harta benda kita dan anak keturunan kita ia boleh jadi fitnah kepada kita. Di sisi Allah ada pahala yang besar menanti kita, terpulang pada kita. Karena sebab kemiskinan orang boleh jadi kufur. Karena sebab gelombang kekayaan orang boleh jadi kufur. Alhamdulillah, kesederhanaan kita itu menjadikan
kita mungkin berada di tengah-tengah. Belum tentu orang yang duit banyak, iman akidah mereka kuat, belum tentu. Tuh, yang tadi ada contoh tadi, kemiskinan, tuh contohnya. Mungkin kekayaan mungkin pun sama. Berapa ramai saudara-saudara yang duduk di rumah banglo, nak sampai ke surau pun tak sampai-sampai, tuan-tuan. Baik tuan-tuan yang duduk ke rumah flat, baik tuan-tuan yang duduk ke rumah teres, sampai juga lah ke surau, tuh kan begitu. Iya, yang jelas apabila musibah datang kepada kita, hikmah dan pengajaran di sebalik musibah yang datang untuk menguji iman dan akidah kita. Satu. Yang kedua, apabila musibah datang kepada kita, tolong diingat, catat kalau perlu, tuan-tuan balik ke rumah, renung sama-sama. Hikmah yang kedua, musibah yang menimpa kita, hikmah yang kedua, musibah ini datang, hikmahnya adalah untuk menghapuskan dosa dan kesalahan masa lalu kita. Ya, mungkin dulu kita muda-muda ni jahat. Mungkin kita dulu, muda-muda dulu ni banyak dosa. Allah menimpakan musibah pada kita. Anggap, yang kedua, ia sebagai kifarah. Anggap musibah yang datang, ia sebagai kafarah pada dosa yang pernah kita lakukan. Kita tidak tahu. Kita jujur pada diri kita. Iya Ustaz, saya dulu muda ni nakal. Ustaz, muda-muda dulu saya ni jahat. Mungkin musibah yang Allah timpakan pada saya sekarang, mungkin itulah agaknya jawabannya. Kenapa kita nak mengkambing hitamkan orang lain? Kenapa kita nak menyalahkan orang lain? Kenapa kita nak menghukum orang lain? Biarlah musibah yang datang, kita muhasabah diri. Mungkin musibah yang datang nak menghapuskan dosa dan kesalahan kita, nak mengampunkan silap salah kita. Mungkin itu jawabannya. Itu pasal sebut dengan tuan-tuan, puan-puan, coba. Selepas ceramah nanti, tuan-tuan cek balik. Dari 10 jawaban, ana yakin 1, 2, 3 item mungkin ada jawaban pada diri tuan-tuan, puan-puan. Ana bukan nasihat orang lain, tuan-tuan, maaf. Ana bukan nak mengajar tuan-tuan, puan-puan, pun tidak. Tetapi inilah hikmah yang dapat kita ambil. Jika musibah datang, mungkin inilah hikmah di sebalik musibah yang datang kepada kita. Itu yang ketiga. Yang kedua, tuan-tuan, berbicara tentang dosa. Ana sebut dengan tuan-tuan, dosa yang dilakukan oleh kita, Allah akan menghukum dosa kita dengan 5 hukuman. Tolong ingat tuan-tuan, kalau tuan-tuan buat dosa, apa hukumannya Allah akan timpakan pada kita? 5 hukuman. Tolong ingat sampai mati, jangan lupa tuan-tuan. Jika Allah akan menghukum kita dari dosa dan maksiat kemungkaran yang kita lakukan, pasti salah satu di antara 5 akan diberikan pada kita. Akan diberikan Allah kepada kita. Apa dia? Yang pertama, dihapuskan. Dipadamkan dosa. Satu. Nanti ada keterangannya nanti ada bagi. Yang kedua, diampunkan dan dimaafkan dosa. 2. Yang ketiga, dikurangkan dosa. Yang keempat, diringankan dosa. Dan yang kelima, dihukum sesuai dengan dosa. Kalau kita buat dosa, Allah akan hukum kita dengan 5 hukuman. Tolong ingat, ana ulangi sekali lagi, catat kalau perlu. Ini kuasa Allah, hak mutlak 100% milik Allah. Cuma jika Allah menghukum kita dari dosa yang kita lakukan, yang mana agaknya Allah layak memberi pada kita? 5 perkara. Yang pertama, dihapuskan, dipadamkan dosa. Tubu ilallahi taubatan nasuha asa ayyukaffirallahu anhum sayyi'atihim. Bertobatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha, mudah-mudahan
Allah akan menghapuskan dosa-dosa kita. Tuh. Ya. Sebaik-baiknya apabila kita berdosa, kita nak Allah bagi pada kita item yang pertama. Satu. Jika Allah tidak memberi kita pada item yang pertama, mungkin Allah akan bagi pada kita item yang kedua. Diampunkan, dimaafkan dosa yang pernah kita lakukan. Tuh. Iya. Kan biasanya kalau doa bulan Ramadan, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ampunkan dosa kami. Engkau adalah zat yang maha pengampun lagi maha mulia. Item yang kedua. Mungkin tuan-tuan, puan-puan bertanya, bezanya apa? Macam sama aja Ustaz. Lain. Yang pertama tadi dihapuskan, dipadamkan dosa. Yang kedua diampunkan dan dimaafkan dosa. Bezanya apa? Bezanya apa? Ayat pun tadi, dalil pun lain, maknanya lain. Bezanya, kalau dihapuskan dosa, dosa itu tak ditulis dan tak dihukum. Tapi kalau diampunkan dosa, dosanya tetap ditulis, tetapi tidak dihukum. Paham tak tuan? Kalau dipadamkan, yukaffiro, dipadamkan, maknanya ditulis tidak, dihukum pun tidak. Itu maknanya dihapuskan atau dipadamkan. Tetapi kalau diampunkan, dosa itu ada, tulisannya ada, tetapi Allah tidak melaksanakan hukuman ke atas dosa yang kita lakukan. Itu kuasa Allah. Yang pertama mutlak milik Allah, yang kedua pun tetap mutlak milik Allah. Dua. Cuma bezanya lagi yang kedua, kalau dipadamkan, biasanya jika di dunianya sudah kena, di akhirat tidak akan kena dua kali. Itu pasal ana sebut dengan tuan-tuan, biarkan kita malu-malu di dunia, biarkan kita susah-susah di dunia, biarkan kita merana-merana di dunia, biarkan kita miskin-miskin di dunia, biarkan kita malu di dunia, asal di akhirat semua sudah dipadamkan Allah. Tuh, Allah tutupi kita, tak dibuka aib celah kita, tidak dibuka keaiban kita, tak apa. Tetapi kalau di akhirat akan lebih teruk akibatnya dari dosa kita lakukan, tak guna juga tuan-tuan. Ya, kalau boleh di dunia jangan dihukum, di akhirat pun jangan dihukum kalau boleh. Tapi terpaksanya Allah menghukum kita di dunia dengan musibah yang ditimpakan Allah kepada kita. Anggap musibah tadi adalah hikmah yang kedua. Allah nak padamkan dosa dan kesalahan kita. Boleh faham tuan-tuan? Mari jujur pada diri. Tak payah kita menyalahkan orang, tak payah kita mengkambingkan orang. Mungkin musibah datang untuk menghapus dosa kita. Kenapa kita masih nyalahkan orang? Kenapa kita masih menghukum orang? Kenapa kita masih mengkambing hitamkan orang? Kan kita kan banyak salah dengan Allah di mata orang. Cuma karena orang tak tahu saja kita ini banyak salah. Kalau Allah buka salah kita, mungkin kita pun sama macam orang yang kita kedua kata salah. Kan begitu jawabannya. Dua. Tuh, yang pertama dihapuskan dosa. Yang kedua dimaafkan dosa. Kalau Allah tak layak memberi pada kita item yang kedua, maka kemungkinan Allah akan memberi pada kita item yang ketiga. Apa tadi? Yang ketiga apa tadi? Dikurangkan. Tuh. Hukuman ada, tetapi bahasa orang penjara kata parol ke parol. Apa?
Lebih kurang lah macam itulah. Parol ke perol ke perol ke. Mana apa? Hukumannya ada, tapi dapat diskon. Dia walaupun nakal-nakal adalah tobat wajib, tak apalah. Patutnya aku hukum kamu 10 tahun, 5 tahun sajalah. Ya, kita tidak tahu. Mungkin dosa yang kita buat, Allah bagi pada kita hukuman Allah jatuh pada nomor yang ketiga. Kita tidak tahu. Tuh, 3. Tuh. Kalau nomor 3 pun tak layak juga, ada peluang hukuman yang Allah beri pada kita. Peluang yang keempat. Apa yang keempat? Yang keempat apa? Diringankan dosa. Hukumannya tak boleh kurang, tetapi seksanya kurang. Patutnya dihukum dalam penjara, tak apalah. Dia kerana elok punya perangai, tahanan rumah sajalah. Hukumannya tetap 5 tahun. Tapi janganlah dihukum dalam penjara, tahanan rumah sudahlah, dah sakit, kesian. Tak payahlah hukum dalam penjara, tahanan rumah kan boleh. Contohnya begitu. Atau tak apa, buang daerah sajalah. Tuh. Hukumannya sama, 5 tahun, 5 tahunlah hukum. Tetapi cara Allah menghukum diringankan. Di dalam hadis Rasulullah SAW, Nabi pernah menyebutkan di dalam satu riwayat hadis yang sahih. Inna ahwana adzaban yaumal qiyamah la rajulun yudha'u tahta qadamai jamratun minan nar fayughliya dimaghuhu. Seringan-ringannya azab Allah nanti pada hari kiamat adalah hanya seorang laki-laki yang diletakkan di bawah kakinya seketul bara daripada api neraka, maka menggelegak otak kepalanya. Ulama hadis menafsiri hadis ini, orang yang paling ringan azab Allah di akhirat nanti, orang yang seorang tu mana tak ramai, seorang aja. Siapa dia? Abu Talib. Allah tak kurangkan seksanya, ada seksa sampai bila-bila, tetapi seksa yang paling ringan hanya diletakkan seketul bara di kaki, mendidih otak. So maknanya apa? Allah bagi azab ni pada tahap yang keempat, diringankan. Ya, harap-harap kalau Abu Talib pun dapat diskaun, dapat keringanan. Ini kita umatnya, harap-harap kita pun dapat lah. Kalau tak dapat nomor 1, 2, 3, dapat nomor 4 pun jadilah. Yang keempat. Tetapi kalau Allah tak layak memberi kita dosa yang kita lakukan dengan tahap yang keempat, maka Allah akan memberikan dosa kita yang lakukan dengan hukuman tahap yang kelima. Apa? Allah hukum sesuai dengan dosa kita. Dah, original. Tuan-tuan dosa apa? Itu hukumannya. Kita tidak tahu, tuan-tuan, tidak tahu. Agak-agak hukuman yang Allah akan bagi pada kita di dunia, dosa yang tuan-puan lakukan, agak-agak yang mana dari 5 hukuman ini? Allahu a'lam. Cuma anda bagi tahu dengan tuan-tuan tadi, jika Allah menimpakan musibah pada kita dengan kesusahan, kepayahan, sakit, penyakit, tekanan, bebanan, masalah yang tuan-puan hadapi, anggap ia adalah kifarah bagi dosa kita pada masa yang dulu-dulu. Ya, semua orang kan ada masa lalu. Semua orang ada memori lama. Semua orang ada nostalgia lama. Sudahlah, tutuplah buku lama-lama itu, sudahlah. Yang lama-lama sudahlah. Tobat pada Allah. Mudah-mudahan Allah bagi yang pertama, dipadamkan dosa. Itu yang kita mau. Dan ayat itu memang menyuruh kita seperti itu. Tak payah kita nyalakan orang, tak payah kita sombongkan orang, tak payah kita merasa diri bersih daripada orang. Tak. Anda sebut banyak kali dalam ceramah, kalau tuan-tuan suka menyalahkan orang, maknanya tuan-tuan banyak salah di mata orang. Kalau jari satu menunjuk ke depan, ada 3 jari yang terkait akan kembali ke belakang. Kalau engkau salah, aku
3 kali ganda salah. Kalau engkau tak betul, aku 3 kali ganda tak betul. Itu saja. Kenapa kita suka menghukum orang? Kenapa kita suka nyalakan orang? Padahal kita pun mungkin banyak salah di mata orang. Tapi karena Allah masih sayang dengan tuan-tuan perempuan, Allah tidak membuka aib kita di mata orang. Bertobat kita pada Allah. Musibah yang ditimpakan Allah, anggap ia adalah yang kedua dari hikmah di sebalik musibah. 2. Boleh faham sampai sini tuan-tuan? Kalau tuan-tuan tak faham, tuan-tuan angkat tangan terus. Jangan tunggu habis baru tanya, terus tanya saja. Boleh. Ya. Kalau ada yang tak faham, kalau minta ulang baliklah. Yang kedua. Yang ketiga. Kalau Allah menimpakan musibah kepada kita, apa sih hikmah positif dari musibah yang ditimpakan Allah? Jangan pandang negatif. Hikmah yang ketiga. Musibah yang menimpa kita, hikmah yang ketiga untuk menaikkan, menambahkan amalan pahala di dalam amal ibadah kita. Ulangi. Hikmah musibah yang ketiga. Apabila Allah menimpakan musibah, hikmah yang ketiga adalah untuk menambahkan pahala dari amal ibadah kita. Bahasa orang bekerjanya bonus pahala. Tadi payroll. Tuh. Yang ini bonus. Begini. Anda sebut dulu dalilnya. Al-amalu ala qadri masyaqqatihi. Orang ini beramal itu bergantung pada kepayahan dalam amalan yang dilakukan. Contoh. Tuan-tuan datang ke masjid, ke surau nih. Tuan-tuan datang dalam keadaan semua selesa. Badan sehat. Pikiran tenang, hati senang. Tuan-tuan berjamaah datang ke sini. Allah bagi pada tuan-tuan perempuan 27 ganda. Tuh kelebihannya. Tetapi tuan-tuan perempuan datangnya ke sini dengan badan yang tak sehat. Pinggang sakit, lutut sakit, bahu sakit, poket money pun dah agak sakit. Kepala pun tengah sakit, sesema lagi. Duduk pun dah tak boleh kat bawah dah. Ada penyakit pula yang tuan-tuan bawa. Tapi tuan-tuan datang juga ke sini rajinnya macam orang yang sehat. Allah bagi pada tuan-tuan perempuan 10 kali ganda jadi 270. Lain. Boleh faham tuan-tuan? Itu pasal kalau Allah bagi kita sakit penyakit, Allah bagi kita musibah, tekanan, bebanan, ujian, cobaan, goaan, dugaan, jangan malas. Allah nak bagi bonus pada kita, kenapa kita malas? Baru kena sikit saja sakit dah malas, rugi. Kenapa? Allah bagi bonus pada kita. Iya, ini batan di tengah tak berapa selesa ni. Anak-anak ikut kan nak cuti ada 2 hari ni macam tak berapa sehat ni. Besok pagi pula nak pergi Vietnam pula. Iya. Tapi ya Allah gagahkan jugalah, tak apalah, takat pening-pening lalat sikit datang jelah. Iya. Kenapa? Ya harap-harap. Bukan kita nak minta pahala, tapi Allah janjikan pada kita apabila tekanan dan bebanan, apabila musibah yang datang menimpa kita, kita hadapi dengan kerelaan hati kita. Allah bagi pada kita bonus tambahan yang lebih berbanding orang yang normal melakukan amalan. Tuh yang ketiga. Boleh faham tuan-tuan? Mari kalau ada semangat. Tapi kalau tuan nak minta banyak, mintalah musibah dengan Allah. Ya Allah, nak dapat banyak Allah, bagilah musibah sikit ya Allah. Kang nanti dibagi pula Kang, tak sampai ke surau pula, tak payahlah, tak apalah. Sudahlah, dapat 27 pun jadilah. Cuma yang ana maksud di sini, jika Allah dah bagi pada tuan-tuan, sekarang ni dah ada.
Musibah yang menimpa tuan-tuan, tolong anggap musibah tadi hikmahnya bonus Allah bagi pada kita. Tuh dia. Jangan malas. Iya. 3. Oke, itu yang ketiga, hikmahnya. Yang keempat, apabila Allah menimpakan musibah kepada kita, musibah yang datang kepada kita, hikmah yang keempat, musibah ini datang adalah untuk menginsafkan dan menyadarkan kita. Ulangi. Jika musibah datang kepada kita, hikmah yang keempat, musibah yang datang, hikmahnya adalah untuk menginsafkan atau menyadarkan kita di atas perbuatan yang kita lakukan. Kadang-kadang kita ni belum sedar kalau belum disedarkan. Kadang-kadang kita ni belum insaf kalau tidak diinsafkan. Kadang-kadang kita ni tak perasan kalau belum ditegur. Jadi mungkin musibah yang datang kepada kita, positifnya musibah yang keempat, musibah ini datang untuk menginsafkan dan menyadarkan kita. Kan pepatah Melayu ada menyebutkan, kalau tak silap lah kan, bila dah terantuk, betul, pepatah Melayu macam tu. Bila dah terantuk, baru apa? Bila dah terantuk baru berdoa. Ngadah punya. Berdoa lah. Itu pepatah kena betulkan sikit tuan-tuan. Kalau dah terantuk, ya Allah kena, ya Allah. Doa, ya Allah, kena musibah, ya Allah. Ini ngantuk, ngange je. Apa nak ngange tuan-tuan? Kan ibaratnya begitu. Bila dah terantuk baru sedar, baru berdoa, baru menengadah, orang Melayu katalah. Iya. Maknanya apa? Ya mungkin kita selama hidup ni mungkin kita tak sedar. Mungkin selama hidup tuan-tuan kita tak perasan. Sudah kena musibah barulah kita sadar, ya Allah. Iya ya Allah. Anak ingat lagi ada dua contoh. Maaf anak contohkan. Ada satu hamba Allah ni. Ya, ditegurlah, maaf disebut contohnya, dia ni kuat panggil jin, sehari 2 kotak, tak ada siapa boleh tegur lah, isteri, adik-beradik dia, mak bapak dia pun tak boleh tegur. Yang boleh tegur anak dia umur 3 tahun tuan-tuan. Ini buat cerita saja, betul. Jadi dia punya kebiasaan, lepas sembahyang subuh dia pergi kedai lah, beli paper, beli makanan jin 2 kotak sehari tuan-tuan. Oh, tengok, makan pun tak segitu. Masa itu zamannya, masa itu 10 ringgit tuan-tuan. Sekarang tak tahu lah berapa ringgit. Sehari 2 kotak tuan-tuan, boleh bayang tu. Kalau cuti, oh lagi laju dia tak berhenti tuan-tuan. Tuh, masak-masak kereta api tu, macam cerobong dah. Dah batuk-batuk lah. So, kau jangan sibuk. Tak ada benda lain, kasih itu aja tegur aku ni. Tak boleh tegur tuan-tuan. Tapi Allah ni maha kuasa. Satu hari, ni ceritanya ni, dia lepas subuh, belilah macam tu. Masa tu anak dia yang bongsu dah bangun. Ya, mak dia pergi dapur, anak yang lain masih tidur. Tuh, masa tu cuti sekolah lah, dalam pukul 5.30 macam tu. Pukul 6 lah. Jadi dia pun baca paper sambil tu lah. Anak dia dah berdiri jatuh macam tu lah, dalam 1.5 tahun 2 tahun lah macam tu. Budak umur tu dia faham lah apa bapak dia buat kan. Walaupun budak tu belum mumayyiz. Jadi kebiasaan dia ni, dalam time itu dia pergi tandas. Biasanya pergi tandas, ya papernya, ya makanan jin dua-dua dibawa. Tapi Allah nak duga dia ni, hari itu dia lupa. Dia bubuk ekstra itu kat tepi meja. Tepi meja,
apa makanan jin itu letak ke tepi itu. Ke tepi, dia pun masuk ke dalam tandas ni just bawa paper saja. Budak tu ya. Tengok bapak dia masuk tandas tu, dia pun ambil dia punya makanan jin tadi tu. Pandainya pula dibuatnya di bawah meja. Nyorok aja. Dalam mungkin 5-10 minit keluarlah orang tua tu. Tengok-tengok nak sambung balik dah tak ada dah. Isteri dia kat dapur kena maki amun. Siapa ambil makanan jin aku ni katanya. Anak dia ke atas tengah tidur pun kena maki amun dah. Ini semua kau hasad dengki dengan aku semua ni. Tak suka aku macam ni. Isteri dia kat dapur ni, apa pula abang pagi-pagi ni? Engkau memang jahat dengan aku semua. Tiba-tiba isteri tersedar, bang, abang marah-marah ni, anak mana? Pintu pula terbuka. Cuma pintu gerbang aja tutup lah kan, rumah teres lah. Dia pusat, ya Allah, iya mana pula budak ni? Cari merata tak jumpa-jumpa. Budak pula senyap bercakap meja tu, meja pula ada ni apa ni? Ada cadar tu. Iya. Tengok dia budak tu bagaimana semua? Saya budak-budak pun bangun, tengok budak tu kat bawah tengah mengisap. Ya Allah, punya menjerit tu. Tapi apa hikmahnya? Sejak dia tahu macam tu, sampai hari ini berhenti total. Apa hikmahnya? Anak kecil yang menginsafkan bapaknya. Tuh, tuan-tuan. Ada satu lagi. Ceritanya sama. Satu makcik, anak dia 4 orang. Anak sebulan sekali mengajar di rumah dia. Anak ni 4 orang, 4-4-nya semua kuat. Dah penat dah orang tua dia tegur dah. Orang tu umur dah tua dah. Sudah kau ni gaji bukannya besar. Kalau sehari sekotak, sebulan ni 30 kotak. Kalau 10 ringgit, maknanya sebulan ni kamu kena spend 300 ringgit. Kadang-kadang isteri kamu duk minta mak malu katanya. Menantu emak duk protes dengan mak abang ni kuat mengisap mak, dengan kita bukan main kedekut mak. Tapi anak tak indah aja dengan cakap emak tu. Kita pun ustaz pun berbuih je, peli-peli pun steady juga. Tapi Allah ni maha kaya. Anak dia yang nomor 3 kolap tu, bawa ke hospital Tengku Ampuan Rahimah di Kelang. Tak dapat ditolong, jantung terbakar. Ya, 3 hari saja terus mati dah. Tapi apa hikmahnya? Sampai makcik tu nangis depan anak. Ustaz, ya mungkin anak makcik hilang 1. Tapi dengan sebab anak makcik 1 meninggal, adik beradik yang lain terus berhenti tak panggil lagi. Jin tu tuan-tuan. Tuh. Oleh karena itu tuan-tuan, musibah yang datang kepada kita, musibah yang menimpa kita, hikmah yang ketiga, yang keempat, untuk menyadarkan dan menginsafkan kita di atas perbuatan yang kita lakukan. Kena ingat tuan-tuan, itu hikmah yang keempat. Yang kelima, apabila musibah datang kepada kita, ambil yang positif, jangan tengok yang negatif, nanti tak akan jumpa positif. Jika musibah datang kepada kita, apa hikmahnya dalam hidup kita? Yang kelima, musibah yang datang kepada kita, hikmah yang kelima, untuk mengangkat martabat dan derajat kita di sisi Allah. Ulangi, hikmah yang kelima, musibah yang menimpa kita, hikmahnya adalah karena Allah nak mengangkat martabat dan derajat kita di sisinya. Maknanya musibah ini Allah cinta pada kita, Allah suka dengan kita, Allah sayang pada kita. Tapi bentuk sayangnya Allah, diberinya kita sedikit musibah. Tuh. Bentuknya sayang Allah pada kita, diberinya kita sedikit musibah. Tuh. Bahasa yang lain pula, musibah yang kelima ini ia sebagai peperiksaan sekolah. Mungkin di mata Allah kita ini anak sekolah rendah,
Walaupun umur tuan-tuan 40-50 tahun. Di mata Allah kita ini anak sekolah rendah. Allah sayang dengan kita nak naik taraf untuk menjadi anak tingkatan 1. Sebelum Allah menaikkan taraf kita menjadi anak tingkatan 1, Allah beri dulu soalan peperiksaan yang namanya UPSR. Anggap musibah ini peperiksaan UPSR. Kenapa Allah nak naikkan taraf kita? Mungkin di mata Allah kita ini baru anak tingkatan 3. Layak naik menjadi anak tingkatan 4. Sebelum Allah memberikan kita naik ke tingkatan 4, Allah beri dulu soalan peperiksaan yang namanya PMR. Mungkin di mata Allah kita ini layak untuk masuk university. Bukan main suka lompat ke universitas, tak, diberi dulu soalan peperiksaan yang namanya SPM. Anggaplah musibah yang datang pada tuan-tuan puan-puan, anggap ia adalah soalan peperiksaan Allah yang kita nak naik taraf martabat dan derajat kita di sisi Allah. Kenapa kita pandang negatif? Kenapa kita pandang yang tak betul? Kenapa kita menghukum orang? Tak perlu, tuan-tuan. Kenapa? Karena itu hikmah di sebalik musibah yang menimpa kita. Anggap musibah ini soalan peperiksaan Allah yang diberikan kepada kita. Itu dia. Jadi tuan-tuan tak perlu menyalahkan orang. Tak perlu mengkambing kita, walaupun berat ujian musibah yang ditipukan Allah kepada tuan-tuan pun, tapi sebab kita dah tahu hikmahnya, tak apalah. Iya. Nah, ingat tuan-tuan, tuh gambarannya macam tu. Tuh, anak pun sama. Anak datang ke bumi Malaysia, tuan-tuan, sebatang kara, tuan-tuan. Pali itulah orang yang pertama. Betul. Anak datang sini, saudara mara anak tak ada. Tak ada. Kawan pun jumpa kat Mekah aja. Berbagai macam dugaan halangan anak lalui, tuan-tuan. Alhamdulillah. Iya. Kenapa? Anda tahu hikmah. Allah nak bagi hikmah. Cuma kita sanggup ke tak mengambil hikmah dari apa berlaku pada hidup kita. Itu saja. 17 tahun anda di Malaysia, tuan-tuan. Macam-macam anda dah dapat. Semuanya apa? Anda pun sama dalam hidup, tuan-tuan. Bukannya mudah, berat, tuan-tuan. Tapi Allah ni maha kaya, itu saja. Selagi kita berada pada landasan yang betul, insyaAllah intang surullah yang surukum. Kalau kita nak menolong Allah, Allah akan tolong balik pada kita. Itu saja, tuan-tuan. Ya. Dalam sejarah perjalanan hidup anak macam tu. Dalam sejarah dunia dakwah anak pun sama. Anak dakwah bukan tumpang orang, tuan-tuan. Sampai hari ini, anak sebut sampai hari ini, anak tak ada satu pun mengajar di Kelang, tuan-tuan. Cerita lama, terlalu pahit dirasa, tuan-tuan. Sampai hari ini, anak tak ada satu kelas anak mengajar di Kelang. Ini cerita 9 tahun yang lalu. Habis, tuan-tuan. Tak apalah, orang pandang negatif, anak kata tak jadi masalah. Tapi anak yakin, di sebalik itu ada hikmah yang berlaku. Alhamdulillah. Prinsip anak, engkau nak, aku datang. Engkau tak nak, aku tarik diri. Habis. Tak payahlah nak cerita panjang, tuan-tuan. Takut jadi fitnah nanti. Iya. Habis. Lebih mudah macam tu. Hidup ni. Apa kita nak pening-pening kepala, tuan-tuan? Tapi anak ambil. Apa hikmahnya? Oh, sebab Allah nak menaik tarafkan kita. Iya. Anak ingat lagi. 80% anak mengajar dulu di Kelang. Iya. Pas anak dulu rumah Kak Sri Andalas. Di sini lah kan. Boleh berhenti 11 dalam sebulan, tuan-tuan. 9 masjid, 14 surau. Berhenti dalam tempo 1 bulan. Tak apalah. Tak ada rezeki. Ya. Tapi apa hikmahnya? Alhamdulillah. Itu saja. Sebab kadang-kadang musibah ni masa benda tu kena kita tak tahu. Lepas kena baru tahu, oh begini rupanya. Iya. Gambarannya macam tu, tuan-tuan. Iya. Itu pasal mari. Jika musibah datang pada kita, jangan pandang negatifnya. Ambil yang positif. Cuma apa positifnya? Itu yang Anda sebut malam ni. Nih positifnya nih. Cuma yang mana jawabannya? Anda tidak tahu. Cuma ini positifnya. Itu pasal minta betul. Anda sampai ingat. Benda ini praktikal. Anda sendiri pernah mengalami hidup. Musibah yang menimpa Anda dalam hidup. Tuh dia. Itu yang kelima.
Yang keenam. Yang keenam ke? Yang keenam. Tuan-tuan kan ingat tuh, catat kalau perlu. Apabila musibah datang kepada kita, apa hikmah yang keenam? Musibah yang datang kepada kita, hikmah yang keenam. Kita sambung bulan depan, tuan-tuan. Minta maaf anak-anak habis awal sikit, tuan-tuan. Anak pergi klinik kejap nih. Badan tak berapa ni sangat nih. Ya, tolong ingatkan. Ya, 10 hikmah. Anda baru bincang nomor 5. Ada 5 lagi. Ya, ada 5 lagi. Yang ke-6 sampai yang ke-10 insyaAllah kita akan sambung kemudian. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tidaklah mengurangkan walaupun tak berapa sehat. Mungkin ada soalan atau pertanyaan. Ada soalan. Ada yang ditanyakan. 5 dulu hikmahnya. Tapi kalau sebut angkanya saya 10, malam ini Anda boleh habis, tuan-tuan. Kalau Anda habiskan 10, just nomornya sajalah, keterangannya kemudian tak apa. Tapi tak apalah. Kita sambung bulan depan saja keterangannya. So yang ke-6 ini panjang. Ada soalan? Ada pertanyaan? Ibu-ibu di belakang. Ada yang ditanyakan ke? Baik, jadi kalau tidak ada soalan, mungkin itu saja tuan-tuan. Dan mari kita sudahi majlis kita pada malam ini dengan bacaan doa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan hamidan hamdan syakirin hamdan sabirin hamdan dzakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsik. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil